Jesuh Khrih ei cengfa, James ei nau, keimah Jude in Pathian ei kohnak, Pathian kin Pa ei ithnak le Jesuh Khrih ei huphimhnak song ei a ummi te ning hnenah he lai ning kuat ing. Pathian ei ninghiauhnak le daphnak le ithnak he a semkhim liang ningmah ca i tu hram seh. I ithnak u le naute, kin veksen in kin cohnak nun-auhnak thu he ning hnenah lai in i thiam tawk in ngan ing. Pathian in a mithiang hnenah kum zangza hrangin a pehnak sanghnak thu ah roh ngai in ṭangtu i lei zuamtu i tiin a hleice in ning forh i hiam i. Zeihman tifangin kin lakah Pathian zei siar lomi te kin nin lo neu in lut tlang ei amahte ziaza phalohnak thupdunhnak ah Pathian ninghiauhnak thuthang he a pingpeng in rel tlang ei kin caah Lal le Bawi Jesuh Khrih tu hnawl tlang i, hemi bang minung te tu hnawmhnak tawktu i tiin Lai Thianghlim in hlanlaipui in rel cia zo i. Bawipa in Israel mi te Izipt ram in suah ei leh hnuah a sang lotu te hnawmcanhnak ah hleng ruai i ti khia ningling ciahnak in a pui, ningling le saltu in i daih i. A thuneihnak songah um hiam loin amahte umhnak hmun a zamtu vancungmi te khia hih tu ngiau i, anihte tu leihnia khuathim songah kum zangza in thir cikcin in khit ei a thawm lianmi nia ah Pathian in a thukhan leh tu i. Ciami vancungmi te bang thotho in Sodom le Gomorrah khua le a hiang cingkim khua te in nupa sualhnak bawn tlang ei amahte tisa hiamhnak riamruai tlang ti khia haimah i, anihte ei kum zangza mei ei cawhtuarhnak he mi zongzong caah ralrin pehnak i ti fiang i. Cia bang thotho in tunsan minung te khai i ve i, hmuhnak nei i ing ti tlang ei amahte taksa ningrim tiar tlang i, Pathian thuneihnak he nautat tlang ei van ei a ummi misunglawite pawl zohsuam tlang i. Vancungmi lakah upa ber Michael in rin cati in bawn lo i, Moses luang ei suin cotu i tiin Satan thawn thu el dun kawm fangin nautathnak ponkam thawn Satan he camriam ngam lo i, Bawipa in na hau i, tiin ti menma i. I khalselei he minung te in amahte lingthil lohnak thu cangcang he nautathnak thawn relsia tlang i, cen ramsa bangin a taksa hiamhnak in lingthilhnak thilte he amahte lala siatsuahtu ah cang tlang i. Amahte hmailam a pitze i, a hlunhnak lampui tu Kain ei hlun awnghnak lampui i, paisa daih man in Balaam ei bawn awnghnak sualhnak ah amahte taksa pum pe dun i, Korah bangin ral tho tlang ei Korah bangin hnawmhnak ah hleng tlang ve i. Pawlkomhnak rong ning ei tlang fangin zakthihnak tlawm niu khai nei loin ei le ding tlang man in hmel ning sia ruaitu te i, amahte ca le ruat tlang i, hli vuah ei zuangpui hnelhnohnapui ruahti a tel lo khuanim bang i, fur fangin khai thai a nei lo thingkung bang i, a ham in phai ei a thimmi thingkung bang i, a kihkul tileppui bang i, zakthihkul amahte ziaza phalo he tiphul bangin buan buah bo i, arsi zuang bang i ei a thuk ber khuathimhnak hmunah kum zangza umtu in Pathian in umhnak ruatsa zo i. Adam in pan in san sanrukhnak, Enok in He mite thuhla rel awng zo i, Pathian tu vancungmi mithiang thawng tampui thawn mi zongzong thukhan tuin le Pathian kihzahnak zeikhai nei lo misual tein tihik kul ponka siava thawn amah a relsiatute thukhan tuin hleng tu i, ti i. He mite tu camṭio de ai cat loin midang relsia tlang i, a pha lomi taksa hiamhnak hlun tlang i, amahte veve khaisang dun ei, amahte thuthu in zeizongza feh thil tuin midang porh tlang dekdo i. I khalselei i ithnakte kin Bawipa Jesuh Khrih ei na lang tein ning zirh awnghnak he hih tu ngiau i, ning hnenah amahte relhnaktu ni tawphnak a hleng fangin ning hnihsantu le Pathian kihzahnak nei loin amahte ei tisa daihnak a hluntu suak tu i, tihnak i. He mite tu khek dunhnak a suak ruaitu le tisa daihnak ei ukmi le rauhla a nei lomi te i. I khalselei i ithnak ningte tu a thianghlimmi ningsanghnak vum ah khangso tu am am i, rauhla thianghlim hathnak thawn sawng ngen tu i lei. Kin Bawipa Jesuh Khrih in a ninghiauhnak thawn kumkhua nunhnak ning petu nia ning iang lai ah Pathian ei ithnak sungah kho tu ngiau i, sangsamhnak a neimi vum ah ninghiauhnak nei tu. Midangte he mei sungin suah tu i lei au tu i, Cen a dangte vum ah ninghiauhnak le kihnak la ruaitu i, i khalselei amahte tisa hiam sualhnak in a nawi ngahhnak hnikponte tu huatu i, tlu loin na kilkhawl ei sualmawhnak nei loin aanghnak thawn a songlawimi a umhnak ah na hleng ruai theitu. Amah ian kin Pathian le nun autu hnenah kin Bawipa Jesuh Khrih thawm in a bo cia hnak caan ah i tu seh, tun le hmailam caan ah i tu seh, songlawi hnak, thawmlian hnak, hat hnak le thunei hnak tu kum zangza in kum zangza tian um tu ngiau seh law. Amen.